Performans 1000 cc'ye göre arkadaşlar aşmış. Şimdi ya kan zorlu, video çok üstün kör olmuş falan demeyin. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben Bodrum'a İstanbul'a uçakla dönecektim. Uçakla dönecekken bir ara Faruk aradı, sevgili Faruk Dök aradı. Dedi ki abi dedi, ben dönüyorum. Hadi dedim peki ben döneyim. Uçak biletini açığa aldım ben. Sonrasında bana dedi ki Golf var altınızda. Golf kiraladım. 990 1000 cc elektrikli benzinli. Oğlum dedim buna yol mu çekilir ya? Mümkün değil yani, olmaz. İşte olur da olmaz derken zaten biri de açığa almıştı. Mecburiyetten çıktık. Neyse ben hiç böyle aklımda ekipman takayım, onu takayım, bunu takayım falan filan yokken abi otobanda ben Faruk'tan arabayı aldım. Araba zzzz falan gidiyor. Acayip bir şey yani, öyle böyle değil. Şaka gibi yani, 1000 cc'den beklenecek gibi bir şey değil. O yüzden dediğim gibi hiçbir hazırlık yok. En ufak bir her şey spontan. Zaten benim bütün videolarımı görüyorsunuz muhtemelen spontandır ama inanın bana çok enteresan bir hikaye. Bu tecrübeyi şimdi burada paylaşalım. Golf'ün arabaya aslında bakarsanız mesela Koreli kardeşleri veyahut da Fransız kardeşlerine göre bakarsanız gösterişi çok fazla yok. Veyahut da işte Antin Kuntinleri içindeki davalar çok standart şeyde, biliyorsunuz Fransızlar direkt bunu size sunuyor veyahut da Koreliler direkt size sunabiliyor ama işte Alman arabalarında atıyorum işte atıyorum lastik swaplarının kapakları bile adamlar para istiyorlar ama performans 1000 cc'ye göre arkadaşlar aşmış, enteresan bir şey. Çok ufak bir video oldu, kısa bir video oldu. Hatta benim konuşmam videodan daha da uzun oldu. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet, ben biraz üstün körü video olacak. Bodrum İstanbul seyahat arasında. Araç oldukça şık ve sade. Buraya minik bir kobra vites koymuşlar. Hatta şöyle lokomotif olarak açabiliyorsunuz. Böyle ufak, çok büyük sayılmayacak bir cep söz konusu. Zannediyorum Type-C. Bunlar görmedim, bakmadım, bilmiyorum. Şunu şöyle. Modları değiştirebiliyorsunuz. Çok fazla kıracağım. İşin açığı daha çok performansa bakmaya çalıştık.